Czy chodził pan na spotkania z pisarzami przed wojną? Owszem, owszem, gdzie było spotkanie, to chodziłem. I chodziłem często do Związku Literatów. Tam odbywały się odczyty pisarzy. Odbywały się też koncerty, różnego rodzaju koncerty, recytacje żydowskiej literatury. Najlepsi recytatorzy tam wystąpiły. Na przykład Herz Grossbart. Byłem członkiem biblioteki, kosztowało 50 groszy miesięcznie. To była duża suma pieniędzy. I wypożyczałem książki. I czytałem książki nie tylko w domu, czytałem na ulicy chodząc. Chodząc do parku, powiedzmy z Pawiej do Ogrodu Kraśnickiego. To był kawał drogi, bo ja mieszkałem przy Smoczej. Wtedy byłem członkiem biblioteki, nie jednej. Jedna biblioteka nazywała się Życie, druga nazywała się Wiedza. Chodziliśmy do biblioteki jeszcze jako uczeń szkolny. To musieliśmy chodzić do biblioteki. No nie wiem, czy musieliśmy, ale zapisaliśmy się do Biblioteki Polskiej gdzieś na Starym Mieście. Pamiętam na jakiej ulicy. Chodziliśmy, to tam była jakaś taka świąteczna atmosfera, przychodziło się tam. To była inna atmosfera w tej bibliotece, nie pamiętam, nie wiem dlaczego. I tam wypożyczałem polskie książki. Te, co były potrzebne do szkoły, do lekcji polskiego. Także czytałem dużo.